Hey South Africans dithi mandinincome man. Government uthule wathula wabona into ba akuncedi ukuthula kuyonakala. Namhlanje i-ministers ziyodibana e-Union Building kuyodikidwa lo mba we-30 zikaJuni usuku olukhulu. So babonile nje into ba i-South Africans ziqhelile kona ukumatsha, ziqhelile ukuprotesta, but this time ziyayitoyitoya, this time ziyayinyova and zithi nje indlebe zivaleke minxe. Abeva nix. Kuze sisucceed apha funeka sibe aggressive. Umuntu othi sirongo sibuye soxoxa naye. So ke babonile nje into ba abanayo double lapho mabagobe bahambe bayoba nokuthethisana malunga nantoni ne-undocumented immigrants ke. So sizawuphinde sibuye nayo i-feedback sive into ba ibe beza nani bangabuya apha sebezonigila bafethu sebesithi hayi section ethile hayi constitution yangathini yathangani ininzi nje into. So nje iyafuna nje into ba sibe on the lookout. And the other thing bafethu ndiyahalela uncoma yazi ugovernment waseGhana na, because kwa last week kwavakala into yoba uthi uready for ukuthi transporte abantu basemaghaneniyeni ayi-300 ngebhadi ke. Wakhona oyi-1 shame owaye waya e-airport e-OR Tambo waze walalela khona because kwakuthiwa i-flight yakhona I think izaphuma ngo-5 if not mistaking. So wazixelela nje umntana into yoba nje akafuni nje yena into yoba makashiwe yila flight leyana ngebhadi lakhe ke phofa akange ahambe because kuye kwenzeka into yoba he was the only person owayekhona pha, and ngaphezulu ingathi into yakhona ufumene i-miscommunication. Yona into yakhona yona ikhona, but at the time ebeye pha ingathi nabantu beke communicator nabo ayobona ncamncam aba-legit. So waphethe engahambanga ke hayi into yakhona after then futhi because interview ndamthanda seke interviewer waba nawo nje amagama oba yena kakayi-experience i-xenophobia as much as ke benibona into bakathi la journalist nje bifuna ukuphusha nje i-narrative nyana eyoba ama-South Africans xenophobic. But lo mfana lona waba nayo into ethi yena kakaze nje ayi-experience. Yes maybe kuyi-witness ayibone nje pha, but kuyi-experience hayi kakaze ayi-experience. Umbona nje futhi into yoba ufuna ukuhamba umntana, uyabona into yoba akasafuni ukuhlala ezweni apho maybe seke overstay welcome yakhe. So yakhona ke into ethi after then ndabona futhi another interview yakhe apho seke interviewer ingathi ngabona ngabantu bakho ababekolicala ne, but abaseGhana apho ke beconfirm into yoba kona ikhona into ethi abantu abayi-300 baza transportwa ku-government i-first batch phofu because abazuphelela net apho. However le communication akayifumene ayoyiyongo le right, but bazamfaka elistini, wafakwa nyani elistini, and then kwathiwa kumele into yoba kumeqale baprocesswe kuqala, and then ingathi i-flight yakhona ihamba this week. So ingathi noko iGhana iqhubela phambili bafethu, masibathulele umnqwazi. Iyathetheka ikhona ingathi into ethi i-embassy yaseNigeria nayo yayike yavela into endake ndayiva into yoba ready for into yoba transport abafuna ukuhamba, but ke iyathula nje because ingathi abona abantu abangafuni ikhaya labo ukweqitha nje kuzo zonke nje ezinto ethnics zonke nje ingathi yona engafuni nje ikhaya ngathi ngama-Nigeria because ayikho nje into ethethekayo ngabo ingathi bafuna ukuhamba, of which ingathi eyona ngxaki enkulu esinayo ipha kubo more than ababanye. Ndingacalula incam kodwa xa uthi uyajonga uba sithetha ngento kwenza neziyobisi bafethu seyijonga mani seyijonga iNigeria. Andisho bezinye azikho but nje azivamisanga ncam abantu bazibe khona pha. Side futhi into yakhona iyaxhalisa bafethu because awucingi ubabone ncam apha emisebenzini into yoba basebenza phi. Abekho ncam ingathi nakwezifem ukundike ndibuza abantu abasezifemini abekho ncam, ndibuza abantu abasematrakini abekho ncam, abahlali nasemijondolweni khonapha ngeke nje uyiqonde ncam into yoba baphila ngani. So it all goes back to into yoba sikubone sicinge into yoba baphila ngale nto esingafuni into yoba singasayifuni ukuyiqonda apha eSouth Africa. Bafethu niyibona into yenziwe nguPhakela uMthakathi sekebiza ke ngoku abanineni babiza ukuthi ngamaphara. Bafethu kwashaya umthandazo pha. Bafethu i-future leya eyase-South Africa uba ngaba kwenziwa anything about aba bantwana abaya laphela ikamva lase-South Africa. Ngabantwana bethu abaya abathini abaye baqhunyiswa batshayiswa ezi zinto ezi bajika bangabi ngongantweni. Some of them I was very hurt because khona umuntu ewatsho wathi because I came across that into i-comment apho omnye umzali esitsho sithi umntana wakhe uyi-graduate and umntana wakhe ukhona pha.
kwaba bantwana bebethandazelwa nguPhakela. So Phakela Umthakathi wadibanisa amaphara lana, and then kwakhona nje umthandazo bafethu, and ubona umthandazo wakhona ujulile belila mana abantwana. Ndiyahalela into yoba mabareclaime back impilo zabo. Yakhona ngathi nento ethi kukhona noGqirha Shem othile umSamariya ongcwele othi ikhona injection inoba akazawuthi ancedise ngayo inoba to flush out eziziyobisi ezisemzimbeni, maybe in a form of ukuba inoba zezinto abazisebenzisayo naxa besiwe kulama rehab aba. Hey bafethu ibuhlungu manje lento yenziwe ngugovernment wethu, because uyivumele ugovernment wethu yonke lento. Yo, okay, so that's just about it. Siyayibulela nje yonke lento ebanisenzeka. Kube khona okunye ke bafethu ne, bayathanda into ba bathi i-Eastern Cape ithuleleni. Bafethu i-Eastern Cape ayithulanga, Eastern Cape ayimanga, Eastern Cape iyaqhuba. Nalamhlanje zikhona ezikhona, nange-29 zikhona ezikhona, 29 futhi yaseGqeberha ne, PE i-matches ayikhona kwela cala. So nje the main thing about maybe i-Eastern Cape, maybe ayikho as of which mina into endiyithandayo ne, maybe ayinabo o King Zoso ozwide production, yabona aba basoloko bepapasha beshuta yonke lento beyitelevisa yonke lento lena. So but uqhuba bayaqhuba bafethu, ndicela into nje ningabeyibona. Hayi ndiyawubona umsebenzi wakho uyancomeka, but ke ndithanda into bapapashi yonke into le, enye siyahalela into masibe khona ezizapapashwa, but njoba kuzawupractice inoba kupractice towards 30. Hayi bafethu sicela into kwehleke nazi into ngeza 30 kuthiwe ii-phones, akusho mna bafethu ne, but nje kuthiwe ingathi umcimbi onokwenza nee-phones nama-content nokuhamba ushuta nani azikho allowed. So uba ngaba ubanjwa ufumene uphethe lo phone, kungenzeka into lo phone leyo iyawube seyincedisa inumele yenze whatever umsebenzi omele uyenze, incedise nje ukuthi yathi ngespeed. Bafethu sicela into nje imcimbi wefone uzaba nayo ifone yakho, because unoba uzabe ufuna ukufonelana nabathizeni nidibana phi nithini, yes, but nje noba siyibonanga ncam i-content singabona nje uba abantu badibene, sibone into okay, yes, the number is there, ama-grievance wabantu, but nje uba ngaba kuyenzeka uba kukhona apho nibhizi khona nisebenza khona bafethu asifuni ukuyibona loo nto leyo, akunasidingo soba sifune loo nto leyo. All I can tell you is that uba ngaba, because in as much as these are peaceful marches ne, but masithi kuba khona apho masithi okanye bona baniqale ne, xa beliqala anicingi ninga-retaliate, andicingi ningaphindisi, and uzafikela into yoba ke ngoku inobu-evidence nyana yonke loo nto leyo, njoba nina nizabe nibhizi nishute. Ayo content laa nto bafethu, ayo content. Xa senibhizi nakudala sasisazi into yoba zikhona into zazilungiswa. Not everything is meant to be televised, not everything is meant to be captured, because you capturing that is you leaving evidence. Uba ngaba niyalifuna izwe lokhokho benu, you need to start doing away with that. While we are on that bafethu, we need to plan ahead of E30, beyond i-30 zikaJuni. Masithi ke ngoku nyani kuyenzeka into yoba njengoba nibagxotha nje bade babe bayahamba, zishiyeke ishophu zivulekile. You need to start coming up with ama-plan Bs ukuthi ngabo bani abahalela uku-occupy lama-shop. Xa kusenzeka into yoba bahambile, you need to have uplan B, because asihalelanga into yoba bathi xa begqiba kuhamba sijike sibe zintlekisa ngongathi nje sesamonela abantu xa kugqibile siyizehluleki. Because xa uyajonga ne, ifana kuma-saloners bakhona bafethu abafana bangasebenzi, abafana bayithanda ikhathi, but because of inoba nezi-rent ezi-expensive bona bazi-affordayo ngendlela bazi-afforda ngayo, baphethe abafowethu bengasasebenzi, but ubona uthando nepassion yokwenza ezakhathi eziyanazi. And nibe careful bafethu nento yoba nibe nangoku nisabhizi, nisaqhinanwa, nisathini, nibhizi nilwa nabantu ngapha basebhizi basanibambana namakhanda, basanibambana neentloko. So you need to be very careful. But ke I hope ukuthi from start to finish all this will be kept peacefully until the end. Andihalelanga into yoba ndibone kuze kuchitheke igazi, but ingatsho loo nto leyo into yoba alizuchitheka igazi. Kukhona umbhalo ke watsho wathi akho mntu oyawuze akunikeze ifreedom yakho. Meaning ugovernment angeke asinikeze ifreedom yethu bafethu. If ufuna ifreedom yakho, you will need to fight for it, and sometimes fighting for it ijike ibe nemiphumela engekuhlanga. So iyafuna into yoba omnye nomnye kwezokonana ezeni kuzo kulo mizi yenu kube ngathi niyaqina nasedolweni. Siyabulela, ngiyaqhubeka nokho. Thank you. And ndihalela into yoba baba especially baba yi-viral language yethu ne, bazi into yoba
asinanxa ncam nabo. And oyena muntu silwa naye apha silwa nabani? Silwa no government. We are just only trying to fix i-country yethu esiyibona inganamthetho. South Africans kuyavela ukuthi amasoja ndithetha ngamajoni athi ngokomoya anani. Njoba uMam Angie nje ethe nje uzothi husky kanja, hayi ikhona into ethi ingathi bathi banani. Hayi kulungile bafowethu. Angibhebhezeli impi kodwa ngithi niyabona yini kodwa ukuthi kumele siyilwe before. Thina sikwazi bafowethu. We are living under a code of conduct. Yes, we respect the laws of this country. There's nothing we can do. But nobody can afford to can you do something about it before we lose our country? Because almost ngekudala nje sebesiphethe ama-Muslims lapha kule country. Indaba kanaliphando wenzani? Akungayeka naliphando. Nang Ramaphosa njengamanje, he just allowed a flock of Palestinians into our country. Engakhulumanga nokukhuluma nane Minister of Home Affairs. Minister of Home Affairs, at least for the first time, he was going to do right, but then his decision was overridden by the very first citizen of our country. I am truly West, and hope you're good. Hope the struggle continues in with our hearts we're with you. It's just that we cannot be part and parcel. But we're with you. It is so yes, we are to see what's happening in KZN. Not only in KZN, man, but yeah, but this paperwork thing, they are just looking and saying, let them toy and bring memorandums and whatsoever, but let us carry on with our duty, which is breaking this country into a million pieces.